Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabu si sendah enda guna tanggal 4 seh tanggal 10 Oktober 2020. Guna menaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto. Tuhan, ikataken kami bujur man bandu i bas lias ras keleng atendu, si enggo mereken waktu ras kesempaten man kami guna ngorati katandu. Tuhan, kami enda anak-anakndu si meteruk reh ndahi Kam, gelahna arah pedah katandu ialoken kami gegeh. Kata Dibata si banci mpekeke semangat rohani kami, seh maka banci ka kami nandai sura-surandu ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Kata Dibata si man oratenta i bas wari enda, e me i bas Kitab Masmur, bindu 16 ayat 5 seh ayat 11. Masmur 16 ayat 5 seh ayat 11, bagenda katana, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu e man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku. Pusuhku pe ersurak-surak, senang tendiku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si kelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen." Kekelengen ni Tuhan, enda me Kata Dibata si seh man banta, janah i bas wari enda kita i bas perpulungen jabu-jabu guna mperingeti hari ulang tahun Moria si pe-63 tahunken, alu tema wari si sendah, Moria si Paguh. Moria si paguh, tentu enda kerina jadi arapen nandangi kerina kita nande, bage pe kerina kita diberu i bas GBKP enda. Engkai maka bage? Sebab Moria e mekapken salah sada lembaga si cukup aktif i bas kerina lembaga-lembaga kategorial i tengah-tengah gerejanta. Secara pribadi, Moria GBKP pe bas tengah-tengah jabu iarapken jadi Moria si berperan aktif guna pesikap, pekena-kena, natang-natang, ras ngkelengi kerina seisi jabunta. Tapi uga ndia erbahanca maka kita menjadi sekalak si paguh? Erti kata paguh e mekapken ngasup ngalaken kerina tantangen. Banci jadi ingan penalemen, ngasup jadi ingan tertande. Tapi banci kin nge ndia kita sekalak Moria jadi sekalak si nteguh dingen paguh? Jabapna, banci. I bas Tuhan la lit si metahat, janah erkite-kiteken Kitab Masmur enda pe banci kita erlajar. Kitab Masmur 16 enda igelari pe Miktam. Kai Miktam enda? Miktam enda e mekapken sada Masmur emas. Ertina ia iendeken sepanjang waktu. Tep-tep kali lit hal-hal i tengah-tengah kegeluhen Raja Daud ntah pe i bas kalak si erkiniteken man Jahwe i bas masa si e, Masmur 16 enda salah sada i bas masmur-masmur si debanna si iperdengkehken rusur, si iendeken rusur. Bali bagi ende-enden kesukaen ntah pe ayat-ayat emas. I bas kai pe situasi, i bas kerina keadaen, adi lit lagu kesukaenta, e kin ateta lalap siendeken. Maka, Masmur 16 enda pe enggo mpegegehi Raja Daud ras nterem jelma i bas sepanjang sejarah keselamaten, sepanjang sejarah litna kalak si erkiniteken i bas Pustaka Si Badia. Adi enda pe sijadiken jemakenta, tentu tek aku, maka kam ras aku banci jadi sekalak si nteguh paguh erkite-kiteken firman Tuhan enda. E maka mari siselidiki, kai nge ndia si erbahanca banci maka sekalak manusia jadi sekalak si nteguh paguh. Si pertama arah ogenta ndai, isaksiken pemasmur e mekapken, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku." Kam kap kebayakenku. Adi bas bahasa Indonesia sesenina ras turang, maka ikataken, "Engkaulah warisan dan pialaku." Ya, menarik ya. Kai kin si jadi kebayakenta i bas doni enda? Deba kalak katakenna kebayakenna adi mbelang jumana, adi melala ertana, adi beru Tarigan, beru Ginting, beru Karo, kebayakenna kai? Adi melala emas berlian pakena kerja-kerja, me bage. Beda ka ia, lit ka deba adi nterem anakna, nterem anak ipupusna, melala kalak si ngkelengi ia, e ka kirana kebayakenna. Deba la ka bage. I bas melala pendahinna, sukses ia, terkenal ia, e ka akapna kebayakenna. Tapi siselidiki senina ras turang, kebayaken si bage kepeken la kekal. La menjamin kebahagiaan, la menjamin kinipaguhen i bas ngalaken tantangen-tantangen i bas kegeluhen. Maka kenca iselidiki pemasmur, kenca idalanina kegeluhenna, idatca sada kesimpulen, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku." Ketika Tuhan si ban jadi kebayakenta senina ras turang, maka pusuhta lit i bas ketenengen. Tapi adi sen, jabaten, erta si ban jadi sumber ketenengen pusuhta, i ja pe kita la teneng. E maka Tuhan Yesus katakenna, "I ja ertandu, i je pusuhndu." Ya. Kalak si bana maka anakna jadi kebayakenna megati ka pe kecewa. Sebab la ka rusur anak e bagi ukurta. Kalak si bahana pendahinna jadi kebayakenna, e pe kecewa. Terlebih-lebih masa genduari enda melala kalak PHK, melala perusahaan bangkrut ras si debanna. Tapi adina Tuhan kin si bahan jadi sumber kebayakenta, e siakap warisen i bas kegeluhenta, e siakap pialanta, tandana bahwa kita enda kalak si memiliki pembela i bas kegeluhenta, la banci kita kecewa. Kitab Roma ngatakenca, Rasul Paulus, kalak si tek man Tuhan Yesus la kecewa. Sebab nandai Tuhan labo kap arah gegehta. Tuhan kap leben si memilih kita. Maka kita si tandai Ia ras ikut aku ras kam, ninta man baNa. I bas kita ikut ras Tuhan e senina ras turang, itetapken Dibata kita ngaloken pemere-pemere si luar biasa. I bas kita njadiken Tuhan jadi warisenta, warisen enda banci sipergunaken, janah e mereken jadi modal man banta, banci kita menjadi pribadi yang lebih sukses, yang lebih baik, yang lebih bahagia i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Adi teman manusia, teman tawa melala, teman tangis, teman susah, sulit ndaramisa. Tapi adi Tuhan katawari paksa pe Ia ras kita. Kitab Heber ngatakenca, Tuhan tetap seri, nai-nai nari, genduari seh pagin. E maka la ngenen uga kita, tapi adi sibuka pusuhta man baNa, tentu Ia hadir ku tengah-tengah kegeluhenta. Tole nari kekelengen ni Tuhan, kai si erbahanca maka kita banci menjadi sekalak si paguh, e mekapken i bas puji-pujinta man Dibata. Kitab Masmur ngatakenca, "Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku. Dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi." E maka meriah kal ukurku, pusuhku ersurak-surak. Pujian man Tuhan kepeken banci erbahanca kita paguh. Sebab i bas pujian enda mengandung pengharapan, mengandung pikiran si positif kerna perbahanen Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Me bage adi, kam kupujiken, maban mejile kam. Kam kupujiken, maban kuidah si mehuli i bas kam. Pemasmur pe, Masmur enda kam ende-enden pujin man Dibata. Lit lalap pujinna man Tuhan. Apakah kegeluhenna datar-datar saja, baik-baik saja? Enggo nge ia anak sultan tubuhna nari, ras jadi sultan kin terus i bas perdalinen kegeluhenna? Lang. Tetep kegeluhen manusia, bayak ras musil ia mengalami gelombang kehidupan. Maun-maun kita ndatken si bagi ukurta, kimaun kita seh ku titik terendah i bas kegeluhen enda. Tetapi kalak si lit pengarapen i bas pusuhna, itandaina Tuhan ras berpikir positif ia lalap kerna rancangan Tuhan, bukan rancangan kecelakaan, tetapi rancangan sukacita si maba wari si pepagi bagi si niarapkenna, maka ia lalap puji Tuhan. Isembahna lalap Tuhan. Ikatakenna lalap bujur man Dibata. Katawari paksa pe pusuhna ersurak-surak. Tupung reh berkat Tuhan e, haleluya, puji Tuhan, terima kasih Bapa. Banci denga kulakuken hal-hal si lebih luar biasa. Tupung reh si la bagi ukur e, bujur Tuhan, didikndu aku menjadi lebih pentar, menjadi lebih bijaksana, jadi lebih megermet i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E mahanca, kalak si itindih batu pe, bali ia bagi senuan-senuan. Turah ka ia arah celah batu-batu e. Ya. Kalak si rusur muji Tuhan, pikirenna positif nandangi Dibata, pengarapenna mbelin nandangi Tuhan, tetap bertumbuh i tengah-tengah kesulitan. E maka kai tole nari si mahanca maka sekalak banci tetap nteguh paguh i adep-adepen Tuhan? E mekapken adina ia ngikuti pedah dingen peraten Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen. Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. Bas doni enda, kekelengen ni Tuhan, bali ras kegeluhen, kita pe menghadapi kematen. Ope langa seh kita ku bas kematen si rasa lalap, situhuna tep-tep wari kita mengalami kematen. Kematen bas kai, erkiteken kai? Ya. Kai nge ndia si erbahanca kita banci mate? Sada lebe mate pengarapen. Engkai maka bage? Sebab lalap reh si la bagi ukur e. Enggo mehuli nai siban man perbulangen, la ka kepe mehuli bana man banta. Enggo si terbaik silakoken man anak-anak, la ka kepe reh pengataken bujurna man banta. Enggo pe tutus kita er-PA Moria, tutus kita er-PJJ, tutus kita ku gereja, reh ka Covid bagenda. Ya. Tapi kalak si tetap nggeluh, dalankenna peraten Dibata, bicara jadi pe hal-hal si memateken pengarapenna, jadi pe hal-hal si memateken inspirasina, Tuhan lalap kap nuduhken dalan kempak kegeluhen. Nabi Elia sekali jadi pernah putus asa i bas kegeluhenna. E maka katakenna, "Mate saja aku, Tuhan. Mate saja aku, Tuhan." Bali bagi keluh kesah beru Ginting ras beru Perangin-angin me. "Mate saja aku, Tuhan." Bagena kelatihna nggeluh ena, mate enggo. La ka mate-mate. Engkai? Sebab Tuhan masih punya rancangan dalam hidup kita. Maka reh malekat katakenna man Elia, "Panken, manken, pegegehi bandu, panken. Kerina enggo kusikapken man bandu." E maka alu taat, alu patuh man ia jenari jumpa ia ras Tuhan. Tuhan lit i bas japa pe. E maka kalak si nggeluhna ngikuti penegu-negu Tuhan Dibata, la banci mate pengarapenna. La banci mate gegehna, la banci mate kreativitasna, lit lalap ibangun Tuhan si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. E maka, kekelengen i Tuhan, man banta kerina perpulungen, tetaplah ban maka Dibata jadi si mehergana i bas kegeluhenta, e si ban jadi perayaken geluhta, si peduaken, tetap puji Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta, jenari si terakhir, bahan makana kita nggit patuh ras taat i bas ndalanken peraten Dibata, pasti kita ndatken serpang pulah i bas kesusahen-kesusahenta nari. Moria secara pribadi, daramilah Tuhan. Doni enda la perlu jadi perayaken. Kai si erbahanca kita rusur la sejahtera, melalasa rusur si manayakenta. Mejile ka ateta, bayak ka kita, e maka terpandang ka, pujiken kalak ka kita me bagi. Bahan jadi nomor sekian. Bahan prioritas pendaramita i bas tengah-tengah kegeluhenta, e mekapken kebayaken rohanita. Tuhanta, tep-tep warilah kita jumpa ras Ia. Ia kap sumbul kebayaken e. Adi enggo kita tandaina, akrab kita ras Ia. Kai pe si pindo kita pasti iberekenNa. Kemalemen ate tengah-tengah jabu, ersada arih ras perbulangen, anak-anak patuh nggit megiken kata orang tua, sukses kerina bas persekolahen, bas pendahinna. Kerina bereken Tuhan. Adi enggo kita rusur jumpa ras Tuhan, ayo te pe reh cerahna, reh jilena. Sukacita e pe erburak-burak bas pusuhta. Tentu, adi enggo lit sukacita e, ola kenca uga galumbang si mesangat bas doni enda, kita tetap nteguh paguh. Korona enda pe si mahanca maka nggit rusur mate sada akalta ngajari anak-anakta i rumah. La jadi soal, la jadi tantangen man banta. Pengarapenta nandangi Tuhan, sukacitata, bahanca kita lalap turah ukurta si mehuli. Bage pe Moria GBKP, 63 tahun iarak-arak Tuhan, jadi sada lembaga si menaungi kerina nande i bas tengah-tengah gerejanta enda. Ngelakoken pelayanen diakonia, ngaloken pelayanen spiritual nandangi nterem nande diberu si sangana melala percobaenna, perbeben i tengah-tengah kegeluhenna, e pe tetap nteguh. Tuhanlah si jadiken warisenta. Bahwa dalam pelayanenta Dibata si darami. Bahwa dalam pelayanenta Dibata si pesenangken, la banci lang. Maka Moria GBKP akan semakin hebat, akan semakin luar biasa, akan semakin diberkati Tuhan. E maka, man bandu Mamre, ola lupa kataken selamat ulang tahun man Morianta. Man bandu anak-anak Permata, kataken selamat ulang tahun man Morianta. Moria si nteguh paguh, la banci alu dirina jine, tapi alu dukungen orang-orang sekitarna, gelahna iayakina Tuhan si jadi warisan kegeluhenna. Kam, aku, kita kerina, banci nteguh paguh, adina kita sitatang-tatangen i bas Tuhan. Tuhan kap kebayakenta, sipujiken Ia rusur, siikutken pedahNa, maka ngasup kita ngalaken sinasana, erkiteken gegeh si ibereken Dibata man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Ipasu-pasuNdulah pedah kataNdu si enggo iberekenNdu, icecarkenNdu arah kemahenNdu e, gelah tambah-tambah rusur kebayaken pertendin kami. Tuhan Yesus, ipasu-pasu Kamlah Moria GBKP enda, secara pribadi bage pe secara lembaga, gelah tuhu-tuhu ipake Tuhan, lako nehken Berita Si Meriah ku tengah-tengah doni enda. Bahan maka Moria jadi sada lembaga si paguh, si ngasup ngalaken tantangen enda janah tetap berkemenangen. Bahan maka Moria GBKP secara pribadi menjadi Moria si paguh, la italuken kuasa dosa, la italuken perbeben, la italuken kesusahen, tapi alu gegeh si ibereken Tuhan Dibata man bana, ngasup ngalaken kerina situasi, ngasup ngalaken kerina perbeben, ras jadi pribadi si menang i tengah-tengah kegeluhenna. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Tek kami, maka arah Moria GBKP enda pe mbelin pasu-pasuNdu ku nterem jelma. Jenari sampati Tuhan, kerina anak-anakNdu Moria banci bertumbuh, banci menjadi lebih luar biasa erkite-kiteken pengarak-arakNdu tengah-tengah kegeluhenna. Enda me toto kami man bandu, Tuhan. Ikataken kami bujur i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Juah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Ola lupa subscribe ras bagiken siaran enda, adi akapndu siaran enda banci mereken pasu-pasu pergegeh man nterem jelma. Tuhan Yesus memberkati.